Amasapen tah in Pathen min ithangvah uvin, hitabang phat phatah imu thei jal uvin. Pathen hou Christian kiti ho kihetna le kimelchihna lenpen tah a ahinkho kikhelna hi ahi. Nilhah phatna hi ingaito diu hi Christa limbang pu houbung chu ihinauvam, Pathen vil thei houbung ihina diuvem ti jong hi kingaito phat ahitai tin kangaito in. Kakihou uva ahile hotel khat in upa khat chu totse thim tah khat hile kilom in aumin. Kipa umin ahon bon amun amun a crusade na gong uvin ahung ton in. Keiho houbung hi Jesu Christan hung vil jongle chadon be in jong toupan te kati pon. Amitsi in jong hin ve pa pouvin te kati atin. Ibola tah chu nasei ham kati ahile Pathen thu kangaisang mo val tauve atin ahi. Kangaito in ama chun hiche upa pu chun totna tobanga asei hi ahin. Eiho houbung tamtah jong hi kangaito le Jesu amatah chu hung hen lang hile MLA ho le minister ho ilamto diu bang hin akilamto nadem ti hi kangaito in ahi. Jesu Christa chu lamto lenpen tah in apang nadem. Ibola Mariam le Martha in hi Pakai Jesu in avil jing jing ham iti ahile, Jesu ngaisang hi man ahi jiu ahi. Mari le Martha in adammo teng u jongle asopipau dammo jong Jesu hetsah masat pen ding chu angaito uvin ahi. Nangaisang pen Pathen ahile Pathen in navil ding ahi. Tunia ingaito diu chu, ihoubung u, i-insung ho hi Pathen amatah vil nom insung hiding hinam, ti hi ingaito diuva kahin seinom chu hi ahi. Pathen lekhabu theng ana sim u hitin, Ephesi mite henga solchah Paul lekhathot bung 4 chang 22 a kon hin ana sim u hite. Chuti chu ahin nangho, masang laiya chonna dol lama chon, duha lheplhah gitlou lunggila, haset cheh cheh milui chu pailauvin. Chule chuti chun nalhagao lungthim un kithah semun, chule mithah chu kivon un, hichu thutah chonphat le thenna Pathen lima asem ahitai. Pathen in thutheng tah isimdoh u Pathen eiboh peh u hen lang. Tuna ithupi diuva idei u chu ipi ham iti ahile, Christa a kisemthah. Christian te ajo a kasei banga melchihna lenpen tah akihetnau chu akisemthahnau hinkho hi ahi. Akihinkho, akikhelnau chu hi ahi. Christian tia ikikou masatna pen hi Antioch ahin. Midang hon avet uva ahile Christa chondan toh kitoh tah a lamjot a khosa u houlim u jong chu Christa umchan toh kitoh a avet uva ahet jeh uva chu Christian atiuve ahi. Hichu ipi ham itile Christa umchan tho ho, Christa lim le mel pu ho, Christa thuhil toh kitoh a chon ho, Christa lamjotna lamjot ho. Aumdan khat chu aga paodoh u jongle Jesu Christan khotona neitah a mi ahoulimpi banga chu Christian ho jong chun a-oso jing u jong chu Christa nungjui. Cha le nao hina ahile, napa toh nakilo tauve boi, kiti ji a chu na. Apa ahet khahsa ahile, nanu nalou tauve, kiti ji a chu. Alim le amel a alo jou lou jongle apao dan ham beh a chu apa lim lona khat chu ahin nei ahi. Kachate jong ikah lah lah le ati kihou jiuvin, hepa nalou cheh cheh e atin. Khatvei jong chu akihouna uva chun, kapa kalo lou le koi kalo ding ham atin. Khat chun adonbut in. Tuna kasei nom chu ahile, Pakai Jesu lim kalo lou le koi lim ba kalo ding ham. Hindu ho lah a missionary ana katohna a min eihet bailam jingna chu, nang vang hi pastor hinate, ahiloule reverend hinate, Christian hinate, ati jiuvin ahi. Ache chu ipi ham ati ahile hotel dunga katou a ahijongle, min cha ahin dom a ahile kamo don jing pon. Pate chan taona kaga mang jin. Kavel kajina cha eidonpi hong chun eihelet jing ahi. Ahilouva ahile, train sunga kalut tengle ka Pakai, hilai a damsel a neiga puilut jeh in namin kathangvah e, kati ahile, ajeh a vei a um ho jong chun, kaga houlim dan, kanunchan, kakhanchan a chun, nang vang hi Christian hinate, eitiuvin ahi. Loi khat khat chun, neitaopi in jong ahin ti ngal jing jiuvin ahi. Hia kasei nom chu ipi ham iti ahile, tunia hi Christian kisahna chu ipi jeh ham. Christa lim le mel aput jeh uva mi masa ho chun, tahsan masa ho chun tiu hite. Tunia jong hi Christian ihiuva ahile, Christa Christa lim le mel iput u hinam, imin u hi ipoh jou diu hinam? Mi jousen hiche lim le mel chu tho cheh hen lang, hiche unity a chun neocha cha ikikhentel sang uvin, hiche chun kipunkhom thei le kati nai. Ajeh chu Pakai Jesu Christan, He Pa, eini pumkhat ahi banga, keima eitahsan ho jong pumkhat ahina dingin veng un atia Johan sut Kipana Thupha bung 10 le bung 7 lama khu asei chu. Jesu taona a dinga taona sao pen hi chu, thempu ahina a atao hi chu. Tahsan ho hi khat hiding adei hi chu. Ahile tahsan ho khat ahina diu chu, ipi a khat ahi diu ham, Christa a khat ahi diu hi ahi. Phung le chang a jat le nam a khat ihi diu hilouvin, Christa isah tahsan nauva chu pumkhat ihi diu hi ahi ti hi iga seidoh nom u hi ahi. Tunin hinkho kisemthahna dinga thil khoh thum kasei nom in ahi. Amasapen tah a isei nom u chu Bible ihin simnauva chun imu tauvin. Milui thisan angai ahi. Plot in mun nanei a ahile na in chu napu napan ana sah hijongle chenna theilou ahita ahile, in hoitah sah ding nati le naphet lha angai ahi. Jesun in thah asah got jeh a chu in lui chu naphet lha angai ahi. Hinkho thah Pakai in napeh theina dinga chu nangma napenpi chonsetna hinkho chu milui chu pailha angai ahi. Christian hinkho hi repair ahipon, control jong ahipoi. Hinkho lui chu Jesu Christa toh thingpel a thamit angai ahi. Mi pengthah lou kiti ho chun hinkho thah semna hinkho aman theilou diu hi ahi. Hia thu masapen tah na milui chu Christa toh thingpel a khenbeh in. Ju don don jing khat hi aumin, Billy Graham adam laiyin crusade in aga kalsong in. Ahile Billy Graham crusade akichai jou first Sunday chun, mi khat hi, sakol chu houin mai a ana kihen tan ahi. Ahile miho chun hiche sakol chu ana mu kha asah u ahi. Ahile amaho chun ahung uvin asei, kati hiche sakolpi hi bazar a ju johna mai a thinga kihen ji ham kati le, lai houin mai a ana kihen tai tu jingkah in ti. Ahile cha cha hin khol khol uva ahile, ju ana don don jing pa sakol chu hiche. Ju mai a kihen sakol jing jong chu akihenna hung kikhel ahitai. Ajeh chu ipi ham itile sakol neipa chu ju don mi hi a, ju kham hi a. Atil a chu Pathen ni jingkah seh le ju mai a nidang jong le kihen ji a. Hiche ahung pengthah phat na chu asakol jong chu akihenna mun hung kikhel ta, houin mai a hung kihen ahitai. Ka sopi dihtah te ho, tunia hi hinkho lui chu ithisah lou le, hinkho thah iman theilou diu ahi, hinkho lui chunga hinkho thah kisa theilou ahi. Alui abei ngai ahi. Christian hinkho a jat chom beh khat chu ipi ham iti ahile, thi masat angai ahi. Muchi natu teng le Bible a jong akisei na ahi. Na muchi tu chu athi lou le athah keh theilou hi ahi. Hing keu kou hen lang, le keh lou hel di chu. Christian tamtah hi hing keu kou a hi a chu hinkho thah man theilou chu. Chonsetna mit jong thilou, chonsetna lunggel jong thilou, mi aseiset nomna, adem nomna jong thilou. Ahilou le ajune nomna lungchang jong thilou chu. Chijeh a chu hinkho thah iman theilou hi ahi, ti hi isei nom u chu hi ahi. Hijeh a chu imilui chu Christa toh thingpel a kikhetbeh tha ngai e. Paul in asei a chu, keima Christa toh thingpel a kikhenbeh kahitai, kei ahinga kahitapoi. Christa chu keiya hinga ahibouve, ati hi ahi. Chijeh a chu thumasa pentah isei nom u chu ipi ham iti ahile, hinna dinga hi thi masa angai hin, chonset hinkho nanei chu. Chonset nature nanei chu, nathisah angai hi. Jesu Christa cross a nakhetbeh angai hi ahi. Chule anina a chu ipi ham iti ahile, lunggel dihlou, chondan dihlou, ithisan u angai hi ahi. Athumna a chu ipi ham, hinkho a mihina lui, umchan lui, umchan phalou, neh le don thenglou. Ahilou ahile, thusei thenglou, lunggel thenglou, hiche ho jouse chu ipailhah u ngai hi. Mi gucha mama jeng chu ahung pengthah tengle, mi kithopi hat pen a hung pang ji ahita chu. Ahilou ahile, mi seise se nom jeng chu, mi seipha a hung pang ahita chu, mi pahcha a hung pang ahita chu. Kam hom mama jing jong chu Pathen in akam akehpi a, kipana thupha lhangsam a pang chu. Kei jong hi kaneo lai a kona chu kapan, paolou kam iti kihet ding ham ati chu na, mi pao behseh lou kana hi dan chu. Ahivang Christa a kahung pengthah phat na chu Pathen in eikhelpi hita chu, apaolou pa chu muntina Pathen thu lhangsam a hung pang thei a um ahita. Hia chu solchah Paul in masang chun Christa chu tahsa lamdol in he jongle vang, tua vang hi tahsa lamdol a kahet nom hitapoi, abana ahin sei kit chu. Tu koi hile Christa um chu kisem tah ahitai, alui chengse manggam ahitai. Keima hi tua kahin hi, kei dinga kipedoh Christa jal a chu hinga kahi bouve, ati hi ahi. Chea chu imilui chu ithisan lou le, mithah chu ikivon thei lou hi ahi. Bible a ivet na ahile, chonset lama athisan kigel un ati chu. Chonset bol dinga chu athisa ahi diu hita chu. Mi toh kina dinga chu athisa ahi diu hita chu. Allahabad Bible Seminary a kakai lai chun, ama ama region a kina abol nom uvin. Kah lah lah la boina jat chom chom um ji a. Khatvei jong chu hung kina go uva, jan khat chu kinapi ahin bol go un hita chu. Gang fight tobang. Ahile kei kipang nom lou, ka in a chu taona kana man chu. Ahile kaloi ho khat chu hungin tin, Singson hung o, tuna nang lang region khat hi hilou u. Nang pan lou di, brother. Mi toh kidel a kina dinga kei athisa kahitai. Keima hi mi toh kaloi kapai desena Christian chanpi ho toh kina dinga athisa kahitai. Keima hi Christa a hinga kahitan. Kasopi ka u kanao ho ngailu dinga bou Christa a hinga kahitai. Nangho toh pangkhom thei pong kati. Ajeh chu ipi ham itile Christan chonsetna a kona chu eilhatdoh a, ama jal a chonphatna hinkho manga midang ngailu dinga nga kahi. Chulai a kahung hi Pathen natong dinga kahung ahin, kaloi kapai toh kina dinga hung kahipoi. Pathen min loupina in seng katin, akikah uva kakhut kajah in, tabang ngoloi thil hi bol lou uvin katin, nana in hiche jan chun kakicham uvin ahi. Kasopi deitah te ho, tunia kasei nom chu ipi ham iti ahile, ilungchom ilunghan nomna ham, mihem hijeh chun khatvei kom le um nante. Ahivanga Pathen in eiho eilhatdoh hi, napha tong dinga eilhatdoh ahi, thilpha bol dinga eilhatdoh ahi, isopi u le nao toh kingailu dinga eilhatdoh hi ahi, ti hi tunia hi ihet diuvin kahin seidoh nom in ahi. Chonsetna hinkho, milui inei ho, imihinau, iumchan phalou ho, ichonsetnau hi ithisan u ngai hi ahi. Pathen lekhabun, milui chu thisan un, mithah chu kivon jo bou un atin ahi. Chule, chonsetna a oh kit tahih uvin, sohnam koljolna chun oh kit tahih uvin, chonset bolna dinga athisan kingaito uvin, chonset bol thei talou dingin kigel uvin, mi toh kina thei talou dingin kigel uvin, mi toh kidemto thei talou dingin kigel uvin, nasei sei se jing ho ding jong chun taopi uvin. Missionary natoh gam a chu thil tamtah kitoh ji chu kasopite ho, khatvei jong chu neighbor ti ding ham khat behseh khat chu, pa khat chu iti ham, against ti mu a chu class kalah lai chule ka inchung a po chu ahin se ji chu. Classroom a chu mi neighbor um ji chu. Pathen naitona a, chapang ho class kalah jina. Ahile amaho chu student ho lunghan, sir, lunghan um tave, chapa khatvei beh kakidel bulu hen lang kibolsah le phat, ei, bol hih tang. Ahile chapa chun phat khat chu ama hi ahung dammo tan. Kache in kei jong he pa, nadammo kahei nahin la phat chan kahung vil thei pon. Tunia hi kahung vil ahi, tin taona kamanpi. Ahile ama jong hung kiphalam in, Pastor pu nei ngaidam o. Kahethem e, tehse lang nei ta jeh a nadammo veiset koma husa kanei ho chu nang dinga thoh le lum tah ahin, hijongle iba kilo ding ham, he pa nathu hat mai hi ding ham, katin ahi. Akiphalam in ngaidam athum in ahi. Setna chu phatna a lethuh ding chu Christian ho natoh ahi nai. Ihinkhouva lunghan nom mama jeng, ingaidam nom lou mama jeng, napu napa melma nangaidam thei lou le hinkho thah naman thei lou ding ahi. Pathen loupina in khatvei khut gabeng te. Ipu ipa chunga khankho dihlou tah, hinkho dihlou tah ana man jong um inte, nanu napa chunga dihlou tah hinkho ana mang um inte, nang chungchanga hinkho dihlou tah ana mang um inte, tha le mat dinga nago um inte, suhmang dinga nago um inte, jothang mihem um inte, amavang Christa jal a hiche ho jouse chu nangaidam jou angai in ahi. Lunghanna lungchang chu Jesu Christa toh thengpel a ikhetbeh thau ngai ahi. Achuti lou ahile Christa a hinkho thah iman thei lou diu ahi. Kasopi deitah te ho, Christa a hinkho thah neina dinga thil khoh pentah thil lui chu ithisan u ngai ahi, ti thumasa pentah hin seinom u chu hi ahi. Anina a kaseinom chu Christa a kisemthah ding hi ahi. Hinkho semthahna dihtah hi Christa a bou um ahi ahi. Hiche jeh a chu Nicodemus houhil lamkai Pathen thu he mama jeng chu Jesu Christa koma agache le, napengthah lou le, chunga kona napengthah lou le, vangam nalhun lou ding ahi atipeh chu. Twi a le lhagao a napen lou le, vangam nalhun lou ding ahi. Leiset a mihem hina a ipen hi vangam lhunna kham hilou ahi. Vangam lhunna thei hilou ahi. Pengthah ngai ahi. Hichea dinga chu ipi ham, chonset lunghei angai e. Jesu thusei lah lah a hou lamkai hon angaida pen nalunghei un ti chu. Jesu sermon masapen nalunghei un, vangam anai tai. Tuna in eihon iti ti ding ham, materialistic gospel, prosperity gospel ho hi ingainom uvin. Pathen hi houva ahile kiching hi, khatvei kom kom chu val ta chu, believe in yourself ati a danger dan dan chu. Pastor tamtah in believe in yourself ti thu sei ve ta. Kei vang chu never believe in yourself. Eima le eima kitahsan kiti, eima le eima dih kisahna hi Satan a chu. Eima khelna kihetdoh hi Pathen lhagao natoh chu. Pentecost ni a chu, nangho hin Jesu Christa chu dan neilou ho khut a napehdoh ahi. Nanghon cross a nakhenbeh uve atia chun lunghang lou piu chu o. Sopite ho, i kati diu hitam. Adih e nathusei chu. Kei jeh ahi, ati ta chu. Hiche phat a chu Peter in, nalunghei uvin lang Jesu Christa tahsan un lang, Jesu Christa min in baptize chang un. Chutile nangho a dinga sochatna chu hung lhung ding ahi, ati. Chea chu lunghei kiti hi Peter in jong ana sei, Paul in jong ana sei. Eima chonset kiseh a lunghei hi kisemthahna dinga amasapen tah ahi. Tengle loi khat chun kisemthah thu isei ahile, ju don ju kham ho, lou nei ho a bou hisah u ahi no. Amaho bon khu, amun amanga lunghei bailamna khat um a chu. Ajeh chu, apum along a chu, atoh u jong chu hijeh a chu. Self righteous ho chu kisih a chu. Kei jong hi mipha khat kanei chu, kakiphatsei lou chu, dum jong chep lou, ahilou le, ju jong ne lou. Phatna pha jeng kanu jong chun ana sei chu, "Henu, kabol khel khat toh um am, ngaidam kathum ding kal boi, nabol khel aum poi. Nasopi pasal ho dang sese jong nang tabang cheh le bon kiti a," tile va kanu nei pachat khat chu. Crusade ahung um a ahile ju don sava ho chu kati a first night na pengthah gam tauva. Akei Sunday school teacher pa, choir leader pa chu ni thum hel chu naisai lou chu. Ju la kidon khalou a. Na, mi thil la kigu khalou a. Apul vang kakilu kha chu. Ahivanga chu chonset kahung kisih a kahung lunghei phat na, chonset neilou hel a kigel pa, ahahkha pen a kapan. Ajeh chu ipi ham itile Pathen mi lungsetna kachan jal a bou chu, hiche ho lah a jong Pathen in eina huhdoh ahi bou chu. Ju kadon lou jong, tol katha lou jong, thil kagu lou jong la chu ipi jeh ham kei thahat jeh hilou, Pathen in eina huhdoh ahi bou chu. Ijat ham ana tong ding kahi jeh a chu eina protect masa ding ta chu. Themgao pan kanu oi sunga kona koma chu, eikon belgotsa ahi ati banga chu, Pathen in hiche a kona chu eina belgotsa ahi jeh a chu, hiche ho lah a in kana kibol kha lou ana hi maithei chu. Phat na chu kahung kisih a self righteous, kachonpha kakisah jeh a chu meidil kana jot ding chu chu. Oh. Phat na chu kei jong kakisih a, tol a chu kamai kasuh lona, Pakai, nei ngaidam in. Chonphat jeh a vangam kai ding hile nangma, Pathen Chapa Jesu Christa. Leiset a hung peng pon a tin cross a na hung thi lou ding hi ahi. Hichun chonpha ka nehsahna jeh a ka chonsetna hi lungset tah in nei ngaidam in tin ngaidam ka thum tan ahi. Hia chu hinkho thah a len ding i tiu le lunghei a chonset kisih hi i bol u ngai ahi. Lunghei a chonset kisih kei ka lhinglel e tina hi chu. Thupi pen chu Pakai, ka huhhingna ding hin ka lhing jou poi. Na lungtoh bangin hinkho mang jou pong kati, ti vetsahna ahi, lunghei kiti hi. Tin la bana chu ipi ham Jesu Christa hi na huhhingpu le na lengpa dinga na kisa na ngai na hi. Na lungsunga Christa chen teng na hinkho chu achamcham a semthah a hung um ding ahitai. Aman ahin suhtheng ding ahitai. Ei le ei kisemthah thei lou chu athengtah a kasei chu. Nang le nang na kisemthah gona ahile na jo lou ding chu. Mihem phatna hin phat chomkhat jong adai lou pi chu. Pathen phatna hung ngai chu. Pathen chondihna chu nang sunga ahung lut teng le nanga kona phatna hung kihom jah ding bou chu. Chijeh a chu eima phatna a hinkho man ding iti ahile kijou naisai lou pastor tamtah chonsetna alha hi chu. Speaker minthang tahtah chonsetna alha hi chu. Thusei thep jeh a hinkho hi kivenbit thei ahipoi. Lasa thep jeh a hinkho kivenbit thei ahipoi. Jesu i lungsunga achen teng le vang chu o, aman i hinkho eivenbit pi ding ahi. Chonsetna lampi a kona chu eivenbit pi ding ahi ti hi Jesu Christa na lungsunga na koulut angai, aman na semphat ding ahi. Koi hile Christa a um chu akisemthah ahitai ati chu. Semthahna kiti chu Christa a um ahi ti hi seinom ahi. Tin la abana chu Pathen lungdei a hinkho mang dinga na hinkho commitment na pe angai. Na hinkho chu na katdoh angai nai. Ka hinkho class 9 kahi laiya Pakai a dinga deposit kana bol tuchana ka Pathen protect eibolpi ahi. Ka hinkho kana pehdoh tuchana Pathen in eivenbit pi ahi. Nungah gollhang ho, minu mipa te ho, na insung Pathen in vaihom hen lang, na insung semthah hen lang, nang hinkho semthah le nadei am? Ahilouva ahile Pathen in nangma chondan khandan, na hinkho mandan chu semthah le nadei am? Tunia hin nalung nahei a Jesu chu na huhhingpa le na lengpa dinga na kisan ding ahi. Tulai a hi ka lungnatna pentah chu Pathen thusei tamjo a hi chonset kisih thu kisei talou chu. A point hit kibol talou chu. Chuti chu ahile chonset kisih angaikhoh talou ding ahi ahile Abraham khanga kona Pathen in ana kou a. Mose Pathen in ana koudoh a. Israel nam lhen mite lah a chu chonset kisih thu ibola Jesu Christa in asei ham, na lunghei un vangam anaitai ti chu. Anaitai ati le vangam hung ding nahi lai uve ti chu. Chuti chu ahile tua jong hi ka sopite ho, Jesu Christa second coming ahung nai ahitai. Hiche jeh a chu tua hi eiho a dinga main Pathen thu chu na lunghei un vangam anaitai. Na lunghei un Pakai lamto din kigouvin ti thupi hi eihon jong ichepi jing jing u ngai ahi ti chu iseidoh u ahi. Pathen lungdei a ihinkho chu commitment, commit pi u ngai ti hi isei u ahi. Tengle abana achaina lama kahin seinom chu ahile Christa tahsan ho, Christian ho lungput inei u angai nai. Christian ho hin Christa lungput inei u hinam? Philippi bung 2 chang 1 na kon hin gasim utin. Hijeh chun Christa a kitilkhouna auma, lungmonsah thei, ngailutna auma, lhagao pankhompi auma, lungnema lungsetna le khoto lainatpina auma ahile, kakipana hi subukim un. Chuti chun lungthim kitakhat, ngailut kitakhat hiuvin lang, thukhat kisauvin, lungkhat hiuvin, moham hoithoa lungdouna a imacha bol louvin, lungnem hiu chan khat in adang chu ama sanga phajo agel cheh hen. Nangma nangma a cheh ding jenga thil ve louvin, adang ho ding jong veuvin. Christa Jesu a uma hiche lungput chu nangho sunga jong nei un. Ama chu Pathen lima um ahin, Pathen toh kikot tena aum chu kikolsah jing jing lou ngaito pon. Ahin ama akisolhan sohlimin aumin, mihem bangin akisem tan ahi. Alimsoh, amelput umchan mihem a bang bangin aumin, ama akineosah jengin thina geiyin, thingpel a thina geisan in thun anunge. Pathen in thuteng tah simlhah phat eiboh peh hen lang. Christa lungput chu hiche ahi, Christian ten lungput a inei diu chu kineosahna ahi. Jesu Christa Pathen lima um, amatah Pathen chu mihem limin ahung pengin, mihem vouso in ahung kijilin, bong insunga ahung pengin, mihem in ahung pengin ahi. Eiho hin itobang in kakineosah iti jongle Jesu kineosahna lim iphah jou nailou tiu ahi. 10% jong iphah jou lou tiu ahi. Vangam le leiset kikhet dan chu seida jeng uvin. Hung kumlhah a leiset a mihem a hung peng hi ahi. Nadinna mun, natouna mun a, natoulhah ngai ahi, nakumlhah ngai ahi. Teng chule Christian lungput dihtah iken thei diu hi ahi. Chuteng le anina a kasei nom chu Christian lungput chu ipi ham ti ahile kingailutna, kikhotona hi ahi. Christian ho kimelhetna len pentah chu midang hon ahetna ikingailutna hi ahi, ikikhotona hi ahi. Khat le khat ikingailut to uva ihung kikhoto teng ule aloupi dan dan chu. Hospitality jong Christian ho melchihna khat hi ahi. Pathen lungsetna jal in North East hi hospitality a mi seiset behseh hipouve. Adehset in hiche context a Mizo ho le Naga ho kapachat e. Khatvei chu Kohima a khun Pastor Conference loupi tah khat aum in. Hichea chun America ho akouvin. America lamkang khangtou ho jong hospitality a nasatah uve. Ahile chua chun hospitality chu avetna le kidang asa lheh uvin ahi. Every pastor a hospitality nungah khat le gollhang khat in abol. Ahile America ho chun aveuvin, nangho gam hi Christianity hin nasatah a hospitality nahil u ahin. Keiho eihil thei ding leu nahitauve, atiuvin. Naga ho chu akipapi uvin ahi. Kasei nom khat chu ipi ham ati ahile, Christian te kingailut tona, kihebol tona, kilim tona hi Christian lungput a inei diu hi ahi. Ina jong khu kachaten iti ham khat a eihin jen chu kachol a dam a dam jeng. Jan hi masa a chu lhang kichoi a thusei a kache le jan kon ta ko a kahung lhun chu. Kahung lhun a chu kachan kaloinu chun, "Boi, napa le la le hi chu, jen tang o," atin. Ahile kachate ni, alim teni chu ahungin, kakeng chu ipi pi lou einu pi, eimeh pi lhon hitam. Pathen lungsetna jal a chu nomtah a ka imut thei chu. Ichate jong chun mipa hi tina a chu, eiga ngailutna, eiga jenbol le, akidam hoi hoi jong lou chang neh sanga kidam ahi chu. Christian te jong hi ikideisah to a ahile kidam ahi chu. Ikingailut to a ahile kidam ahi chu. Believers hon jong het ding chu, i pastor pa ham, houbung pa ham, houbung lamkai ho ham chu, ingailut ding, eima a ahi jeh a chu, ingaisang ding, ikingailut ding hi ahi. Chate hon jong best hospitality koi napeh got ham, napa nanu napeh lou le koi napeh ding ham. Youth Day kamang uvin ningkum a kakipah lentah khat chu kei neo neocha cha kakipah chu. Program ahung lhun phat na chu, nungah gollhang ho khat chan in masat lou diu. Masang lama iga tousah uva nupi upa ho sese chu. Amaho ijen diu, inehsah chai teng ule boi hon ineh diu, ti. Keihon kaneh chai jou hilou a chu. Amahon aneh u chu, anop dan dan chu. Ilungthim a chu damseh seh uvo chate naote kiti a chu. Kasei nom pen tah chu ahile manja a til chu example a kaga sei ahi bouvin, kideisah to ding, na, kidop to ding, kingailut to ding. Ye, chuteng le, lamkai ho jeng jong hi, kaga sei nom khat kit chu ahi ahile, min iti eijen jong le, thip beh buh a kium a, boi nanunga ei kiti lou chu. Nam minu mipa chun itache chunga chu kipa ji het kit ding exchange hi chu. Kipetu hi ahi ti pa chu iga sei hi ahi. Tin la bana kasei nom chu ipi ham tile, ahao avai kibang gol cheh a ikingailut diu ahi. Ikigel khoh to diu ahi. Ama hi chowkidar bep ahin. Houin kai nom behseh talou kache ahile, kati sei da jeng o. Sei da. Keiho houbung khu, mi gen, mi vaicha kikhopna jat ahi tapoi. Ibola tah chu nasei ham tia le, gari hoi tah tah hung ho bou pastor hon salam abol le adang ho bou adon ji tapouve. Ahile nang jong pastor ho hou nei, mi mo nei di chula, mi mo nei tah chula, Pathen nahou di chula, kati. Houbung a chu ase jong um intin, apha jong um intin, aching jong um intin, angol jong um intin, ibona chu kingailut to a kisah to ding, kisah lut to ding ahi ti hi kasei nom ahin, ahao in ahao bou kihetpi lou ding, athem in athem bou kihetpi lou ding, aching in aching bou kihetpi lou ding, ibona chu Jesu Christa thisan jal a chohdoh sa ahi tah jeh a chu, kingailutna kikhoto ding ahi, kipachat to ding, ahilouva ahile kihebol to ding, kideisah to ding ahi ti hi, ahi. Tulai tah a kangaito thupi tah ahi. Healthy family and healthy church. Pathen loupina ding khatvei khut gabeng ute. Ken jong healthy family kanei ding kangaichat. Ajeh chu insung damthei anom tan tan chu. Kangaichat. Insung damthei lou in a chomkhat le chomkhat le ti tha jeng ahi chu. Mi in bang khat na kalutna ho hi pen le a um a um chi gahoulim lai lai a chapa hung suboi in ten. Chuche nei chope ta, chuche nei bol ta. Ahilou ahile sam boi in bol lou ipi. Aning kihou dan dan chu kijatu ni jong um lou hi. Hitabang a chu insung hi damthei hen iti uva ahile khat le khat ikijabol to uva, khat le khat ikikhohsah to uva, khat le khat ikingailut to diu. Houbung jong chutima chu. Houbung kiti family hi ahi, insung hi ahi. Hiche a chu kingailut ding, kihil ding, kiphoh ding, gelset lou ding hi ahi. Insung banga sopicha banga ilen khom thei ahile, kingailutna chu pung cheh cheh hi ahi. Healthy church, houbung damthei ihi diu hi kakineppi len pen tah ahi ahin. Tengle healthy family, insung jan in insung damthei inei diu. Lhagao a jong damthei hiding, lunggel a jong damthei hiding. Alungdong khat in a hung sung lhah jongle kipah tah a um thei ding ti hi. Hiche chu ikihilnau hung hi hen lang.